Saludos a todos. En esta oportunidad vengo a mostrarles uno de los pocos teclados mecánicos de bajo perfil que existen actualmente en el mercado. En este caso es el Keychron K1 y vamos a proceder a abrirlo. Acompáñenme y les muestro qué viene en el interior del empaque. El teclado, el Keychron, viene el K1. Es un teclado de bajo perfil. Como podrán ver, algunas de las características principales que anuncia miren lo delgado que viene solamente la caja. Muy delgado, una caja, una presentación muy bonita. Una de las características que anuncian es que tienen switches de perfil bajo. Otra característica es que tienen compatibilidad con Windows y con Mac también, al igual que el K8. Trabajan tanto conectados con cable como inalámbricamente a través de Bluetooth. Se pueden sincronizar con 3 dispositivos al mismo tiempo y cambiar entre ellos rápidamente. La batería es de 2000 mAh, que mientras no tengas las luces encendidas, pues te podría durar hasta 2 semanas, dice aquí. Pero generalmente nosotros no trabajamos 2 semanas o no lo usamos por 2 semanas continuas, sino que se apaga, se prende y bueno, eso le dará seguramente buena vida. Un cuerpo de aluminio, eso es muy importante, que lo hace rígido y tiene efectos de luces, ya que este es un teclado con luces RGB. Keychron K1. Vamos a ver qué trae por dentro. ¿Qué trae en la caja? Caja. Espuma. Viene igual que el K8, un cable trenzado o tejido, USB-C, lo que es muy importante, nos da esa actualización esta versión. Esta es la versión número 4 del K1. Trae un juego de keycaps para intercambiar para jugar con la compatibilidad de Windows o Mac, que si la tecla de Windows la podemos cambiar, la Alt, y para cambiarle la tecla de las luces también ponérsela de color naranja. 6 teclas, 6 keycaps adicionales. Este teclado también trae para intercambiar los keycaps necesitaremos esta herramienta, que es en inglés se dice keycap puller o un removedor de keycaps. Sencillo. Y el teclado, obviamente los respectivos manuales, la configuración de las teclas, cómo podemos jugar con las luces, cómo se carga, cómo cambiar el modo de dormir, varias funciones que podemos configurar. Y el manual que generalmente saben ustedes quién lo lee, ¿no? Bien, básicamente el teclado es este. Veamos. Viene envuelto en su funda, lo cual le da una presentación muy buena. Vean lo delgado que es. Este es el K1. Como pueden ver, es una configuración TKL, quiere decir de 10 keyless. Tiene bonitos detalles en los keycaps, grises claros, grises oscuros y algunos
keycaps en color naranja, muy vivos. Tenemos unos switches Gateron. La marca Keychron trabaja con switches Gateron, y en esta oportunidad tenemos switches marrones que son de mediana fuerza y sonido. Sé que hay otras marcas que usan también o que están fabricando teclados de bajo perfil, pero los Gateron son utilizados generalmente en Keychron. Como les decía, son fabricados con aluminio o metal, lo que lo hace bastante rígidos. Tanto aquí atrás como aquí enfrente son de metal, lo que les da una rigidez y una estabilidad bastante buena. Por detrás podemos ver que solamente tiene 4 almohadillas de goma para mantenerlo adherido o que no se resbale en nuestro escritorio. Es de 87 teclas y bueno, tiene puerto USB-C aquí enfrente para conectarlo a la computadora y cargarlo cuando sea necesario, o trabajar conectado directamente a la computadora. Tiene el switch de intercambiar entre Bluetooth apagado o con cable, y la compatibilidad entre Windows y Mac. Yo lo voy a dejar en Mac porque en este momento voy a hacer las pruebas con la Mac. Para desarmar este teclado lo podemos abrir. Tiene algunos tornillos. Aquí tiene uno, aquí tiene otro, aquí tiene otro. Deberíamos sacar los keycaps y podríamos desatornillarlo para revisarlo, o cualquier otro cambio que queramos hacer. Este teclado específicamente no es de intercambio rápido de switches. Los switches son fijos. Si queremos cambiar los switches, pues tendríamos que desmontar la placa y soldar los nuevos switches. Como les mencioné, tiene compatibilidad con Windows y con Mac. Esto sencillamente es un cambio de teclas. Le podemos cambiar las teclas Control, Option y Command por las de Windows, y eso y cambiamos la compatibilidad aquí arriba, y eso les da la funcionalidad para trabajar en ambos sistemas operativos e integrarse perfectamente. Vamos a aprenderlo. Este teclado tiene, como les dije, voy a apagar una de las luces. Miren los efectos de luces que tiene. De verdad que se ve espectacular. Este perfil de las teclas deja ver bastante las luces, lo que lo hace bastante llamativo y le da una buena imagen al teclado. Lo que sí he notado es que no tiene inclinación, de ningún tipo de inclinación para escribir. Entonces, si queremos, bueno, tendremos que probar cómo funciona. Es casi que plano y tendríamos que probar cómo nos funciona el teclado aquí. La medida de la parte de atrás del teclado es de 18 milímetros, lo cual es bastante delgado. Aquí adelante sí es un poco más delgado, pero lo más alto es de 18 milímetros. Tiene una ligera inclinación lateral, lo que quizás lo haga cómodo para escribir. Quisiera mostrarles lo que trae. Tiene 2 luces o LED aquí en esta parte para anunciar cuando se está cargando la batería, y cuando tiene baja batería también prende la de abajo, el bombillo de abajo prende. Cuando presionamos la tecla Caps Lock o mayúsculas, se nos va a activar uno de los LED aquí arriba. Vamos a proceder a conectarlo con la laptop. Abrimos la configuración de Bluetooth en la computadora, apretamos función y la tecla 1 la dejamos apretada por un segundo y automáticamente va a aparecer en la computadora.
Podemos presionar conectar. Las funciones de luz se pueden intercambiar entre presionando los colores, se pueden intercambiar presionando la tecla función y las flechas. Fíjense que cambiamos el mismo efecto pero diferentes colores. Este teclado viene tanto en luces RGB como en luces blancas solamente en la parte de atrás. Si presionamos la tecla de luz, tenemos un efecto diferente. También podemos cambiar el color del mismo efecto usando la tecla función y las flechas. Este es otro efecto. Este es otro efecto. Y bueno, otro efecto. Estos efectos son buenos porque seguramente nos ayudan a ahorrar mucha batería en el teclado cuando no estamos tecleando. Este es otro efecto sencillo. Puede ser de colores específicos o de múltiples colores. Otro efecto es como unas ondas. Igual lo podemos cambiar de color. Otro efecto. Es plano. Déjame decirle que se ve bastante bien el color bajo las teclas y las teclas se sienten muy cómodas. Estas teclas son curvas, lo que los hace fácil de identificar y sentir cuando estás presionando cada tecla. Hagamos una prueba de tecleo para mostrarles qué tal es el sonido. Para la comparación voy a usar este bolígrafo. Mi opinión, tiene un sonido bastante agradable, no es un sonido alto, tampoco es un sonido muy bajo, pero es perfecto para trabajo de oficina. En general, les puedo decir que es un teclado bastante agradable a la vista, cómodo para trabajar, pequeño, no abarca casi espacio en tu oficina. Este teclado mecánico está disponible tanto en su configuración de 10 keyless como en la configuración de 104 teclas completo. En un precio de $60 este teclado que tengo yo aquí. Si quieren chequear el precio, les voy a dejar abajo los links para que visiten, y en caso de que si les interesa comprar este teclado, con el link que les voy a dejar es un link afiliado para que les
otorguen un 10% de descuento con la compra de cualquier artículo en la tienda de Keychron. Sin mucho más que decir, les doy las gracias por haber visto el video y por favor dejen sus comentarios, preguntas. Yo estaré utilizando este teclado por un tiempo. Veamos qué tal nos va. Y agradecidos por su presencia. Muchas gracias.